Gedeg banget gue, Bang. Gedeg ngapa sih emang ah? Tadi barusan gue makan di warung Pojung. Habis cepek. Cepek. Kebuatan mahal, Bang, itu. Emang lu makan pakai apaan? Iya, Puan. Masa tiba makan sama kepala peda habis cepek. Buset. Kebuatan mahal itu Mbok Juma. Lu nambah kali makannya ya? Ya, siapa yang nambah? Gua kagak nambah. Anak gua kagak nambah, bini gua kagak nambah, minyak gua kagak nambah. Dulu dulu. Kok sampai segala anak bini lu, Bang? Emang kan lu mesen berapa piring? 10 piring. Buset. Urup dipindahin CPG. Lu mesen 10 piring. Udahlah. Meri. Iya, Bang, sama gua kan lagi gedeg banget ini sama bini gua. Ah, gedeg ngapa sih, Bang? Bini DM juga. Ah, Lah bukan begitu gua. Tahu rasanya empat banget gua ngapa tahu. Nih ya, asal kalut kagak punya beras. Teriaknya sama gua. Bocah pengen minta jajan, teriak sama gua lagi. Apa-apa gua mulu yang diteriakin. Empat banget rasanya gua mah. Ya iyalah teriak sama lu, orang lu lakinya. Masa teriak sama gua? Iya. Ketinggalan di kuliah. Bang, tukang ojek ya? Tukang beca. Ah, yang bener ngapa, Bang? Lah itu lu lihat motor apa beca? Lah itu mau motor, Bang, saya tahu. Nah kalau lu lihat itu motor, berarti gue tukang ojek. Dia lah, tukang ojek. Muka jelek aja gue, gede banget tambuknya lagi. Yaudah, gua kagak jadi. Iya, Bang, iya. Bercanda, gue lah. Emang abang pengen kemana? Ke Universitas Mulut Baya, berapa duit, Bang? Universitas Mulut Baya. Lu tahu, Bang? Tuh samping pabrik Softex. Pabrik shop. Oh iya, gue tahu pabrik Softex. Iya, Bang, saya tahu. Jigo. Ya lah, kemahalan. Biasanya gue saya gocap. Hah? Gocap. Gocap sama Jigo banyakan mana sih? Bang, gocap sama Jigo banyakan mana, Bang? Jangan mau, Bang, gocap mah. Jigo baru tarik, Bang. Jigo, Bang, saya maunya. Gocap mah enggak ah. Yaudah, nggak apa-apa, Jigo. Ayo dah, buruan. Ya. Siang dia. Sampai, Bang. Ah, duitnya gocapan lagi. Kagak ada duit pas aja apa, Bang? Ya, nggak ada lagi, Bang. Itu aja saya boleh numpuk celengan tadi malam. Ya, gua nukarin kemana ini? Nggak ada warung lagi dah. Ya, saya kagak ada kembalinya, Bang. Ini gocap mah. Ya udah, saya bayar pakai ini, Bang. Ya, gua dibang dibayar pakai rokok sebungkus. Rokoknya dibang berapa duit lagi ini? Yaudah biarin dah. Saya kesian sama abang. Yaudah sini helmnya, Bang. Saya mah kesian sama abang aja itu. Biarin dah, hitung-hitung nolongin. Udah. Lah, lu mau bawa motor? Bocor, sama ada di jalan. Assalamualaikum, misi Bang. Salam. Salam. Bang, kalau ngojek ke Cakung berapa duit ya? Kalau ke Cakung ceban, Bang. Kalau ke Grand Mall, Grand Mall 15. Gor Bekasi, Noban. Emang abang pengen kemana sih? Nanya-nanya mulu. Kagak, Bang. Saya mau nanya harga aja. Soalnya saya mau ngojek juga. Nah, motor saya, Bang.